perfect combo. Isama pa ang Liver 8. It's Liver Lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. May concern digdi sa kwan, may concern digdi sa National Food Authority ha. Sige, tay forward ko ini sa mga kamidbinta diyan sa NFA. So sa kuyang madihon, nag-forward ki mensahe. Sabi niya, good morning Pads. Pwede po paki-mention, madali lang ha, tay klaruhon ko ini ha. Pwede po paki-mention sa NFA para makabakal kitig 20 pesos na bagas. Baka pwede ka mag-suggest sa NFA na pwede i-identify per barangay kung pira ang solo parent PWD as in qualified para dahil nasasayang magpila at dahil of the day dahil man nakakabakal. Maperwisyo sa tawo, naubos po sa time imbes makapaghanap buhay. Ini kaya, so dyan kaya mga tugang sa National Food Authority, igwa dyan ki pigbabakal na 20 pesos ang kilo na bagas. Ngunyan siguro, ang nariparokan sa tuya na mga kwan, ang nariparokan sa tuya na mga gusto magbakal, lalo na sa mga senior citizen, nakapila da tabi para makapagpabakal nin 20 pesos magbakal. Kung pwede da mag-suggest sa NFA na kung pwede i-identify per barangay kung pira ang solo parent, pwede qualified sa pagpabakal o pagbakal nin bagas. Ang nangyayari pa nan, pag naiabot, so nakapila, day ka na makabakal, sa aga ka naman. Baka mananggad pwede, ano? Ngunyan ngayang aldaw, ang mabakal ngaya mga taga-barangay 1 asin 2, di ba? Sa aga ngaya, ang mabakal arog ka ini. Kung baka pag-abot dyan, so, dahil nabot kang oras, ang pag dahil nabot kang oras, ang mabakal po, so dahil na tawanan kang aldaw na iyan, iyon pwedeng magbalik pagkaaga. Tawanan lang kinumber. Sasabi niya, pati mga senior citizen nagpipila, ba't ang serbisyo kang very for that tabi? Siguro sa kadakulan kang senior citizen, kay pon talagang magpila, di ba, Jerome? Sa kadakulan kang senior citizen, kay puhan talaga na magpila. Siyempre, alangan, bagabos ka mo priority, sarabay so NFA, buda sarabay so PWD, buda single parent. Ela pa ding maar? Maybe 3 days. Sandali, pakikusok. Kusog-kusog daw nga tabi, Jero. Kusog-kusog daw. Tulungal daw ang bigalukar sa senior citizens. Siguro pala na, no? Kaya lang, may cut-off kaya hanggang alas 11 ng aga. Alas Thursday nga po. Iyon pigtatarampa di. May cut-off yan. So meaning, pag 11, mapundo? Mapundo. Hanggan? Diyan naman alaw na naman. Alaw na? Alas 3. Mabarisyum naman alaw na hanggan? Alas 3. Alas 3. Cut-off naman yan. Ayun. For senior citizen pa di, Gabos yan. Gabos na sektor na pwede magbakal ki 20. Hiharalo na. Gabos yan may cut-off. Hiharalo. May aldaw yan siya. May aldaw yung DP kung noarin mabakal to senior, noarin so solo parent, Oo. noarin so ining mga farmers, asin mga fisher folk,
Ayun. Sa mga drivers and ining tricycle and jeepney driver. Iyo. Gari man ang tama. Iyo. Nadagong pigsabi mo yan. Buda, gari man talaga so piga-practice yan na style. Kan ma-interview to sa NFA. O sige, thank you pa di Salamaton pa ding Mar. So, may schedule tabi ang kwanki NFA. Di ba? Kaya, siguro sa kadakulan, ngayon na alaw puro senior citizen. Sa kadakulan, mapila ka talaga. Di ba? Hello? Pretty. Good morning. Morning. Po. Magayon tabi itong may schedule ang mga halimbawa ang senior. So iba-ibang klase kan para bakal. May schedule ito. Opo. Tama ito Okay. sabi ni Mar. Oo. 11 o'clock cut off. Oo. Tapos mapo naman 3 o'clock na. Ang Okay. problema, waras na naman antisipasyon ng NFA. Aram ninda na dakol an maavel. Dahil lamang nag-isperso na magdagdag kitawo. Okay. Grabe talaga ang pila halabaon. Isipon mo mga seniors, lalo kung mainiton. Okay. Dapat ko ta, nag-anticipate ang NFA. Di sino pwedeng magdagdag maski pirang kaswa lamang na magpabakal gibagas? Iyong mananggad. Buda, bako sa karaw, ko aram kung tama na observation ko. Bako gabos Ano bang senior, gari mapapabuton baga magparahalat? Iyo tabi. Kasi siyempre, mga 60 pataas yan ang edad. Ata, may nahilingan niya ako duman nagurango ng babae. Oo, nagpila. Kung lamang ako, ta nakatindog duman, meron yan Ay, yung ani, Dapat ko ta, di lamang na antisipasyon ang mga servidor ta sa public. Oo. Wala lamang sindang antisipasyon kaan o talagang wala pakiaram. Malanit ang tabas kandila mo Dahil tabi, sa totoo lang. Kasi servidor ka sa publiko, dapat tiga-anticipate Iyo mo pa ang rin, public service. dapat baga, ang serbisyo mo, sabi nga ni, suwabe. Nato din, sino nag-aarog kay Henry Maceda? Malain talaga ang dila mo ngunyan, bigo. Malain ang dila mo. Seryoso, arog ka ni. Nahiling Karo man ang idol ko pag-abot sa public service. Migo, nahiling mo mismo sa pila duman. Yaw ka mismo, tama? Ada, paobserbahan mo tabi, BP duman. Oo. Lalo kung siguro MW Thursday Oo. senior citizens, ipahiling mo ang sitwasyon. Iyo. Okay. Kananing kung baga May describe. ma-visualize kan publiko Iyo. through your reporters Okay. kung ano ang nangyayari duman. Iyo. Dahil lamang sinda nahira. Iyo. Ang pagpila, migo, mapila ka, mataram ka kung pirang kilo ang mabakalon mo, may nakaready ng 10 kilo kada mabakal. Basta may cup tabi yan up to 10 kilos siguro yan. Iyo, tama. Per week. Tama. Hanggang 10 kilos. May cup yan. Pwede Yeah. kang bumakal ki 5 kilos lang kung gusto mo. Basta ang maximum is 10. Iyo manangad, So, ang suggestion mo Pero dapat... ang point duman is, aram ninda na dakol an ma-avail, aram ninda na senior citizens na yan, Oo. dahil lamang sila nag-ispersos na magdagdag ki tao para mag-assist sa pagpabakal. Iyo buda sa para timbang, para Imbis ko kilo. duwang counter lang, gibunin lang 4 o 5, Dagdagan, adi. na na bagay na. Dagdagan. Okay. Migo, paano sa pagbayad, tabi? Saan ang bayad? Duman man mismo. Duman mismo. Kaya dapat tabi, siguro, ilingon niyan ka ng NFA, baka Oo. pwede man lamang, Iyo, dagdaga Oo. itong tao na nagpapabakal. Tama ka dyan. Makatabang lamang na dakulaon tabi. Yeah. Okay. Salamat po Salamat, sa observation. Salamat. Alright. Yan pala niyan may maka-obserbar tabi kan kung paano ang proseso. Kan pagbakal kibagas, diyan po mga tugang sa National Food Authority. Baka pwede po maadalan, di ba? Baka po pwede maadalan kimaray kung ano ang sistema tabi diyan mga tugang kang sa tuya na mga kababayan. Digdi po sa digdi po sa probinsya Canalbay, diyan sa NFA. Tangani po mga tugang na mas magayon tabi asin maging suwabe ang serbisyo. O baka aram ko diyan po sa NFA, pinmi diyan nakaantabay
ang nagkapera tabi na mga pasensya na po kamo mga busing ha. Ito po reaction ito kan tawo, observation tabi ito kan tawo. Ano kaya pigubrot out ko lang digdi. Aram ko kamo na nakaantabay tabi kamo diyan. Nakaantabay po kamo diyan. Baka po dapat reported may kayang tulo tabi yaon duman sa Kwan, yaon duman sa Manila ta may seminar. Tulo ang natada digdi si Jomar sa First District, si Al sa Albay District, si Karen tabi. So tulo yaon po sa Manila. Hello? Hello, good morning. Yes sir, good morning po. From here. Opo. Nagpapirlo, dahil ka lang magdalas. Oo. Nata po? Akala ko mga senior na upo. Wala ka na ng Lunes, pero dapat nila matiglumpahan yung ka na. Oo. Upo nila, nakapaliwan na, magkapalan, matiglumpahan ka na, nga din na makakita doon, makakasulo ka. Iyo po, oho. Teka na madalas, wala nga sikit. Oo. Alam na mga senior, may schedule ka pagpa-check up. Oho. Ano ano nagre-rig na duman? Iyo. Magkaya mga alas 8, alas 10 pa si doktor. Ay, hindi ka nagdalas. Nasa nagal sa kundi araw ka yan. Opo. Kung ang pasyente, ang doktor Saro. Yan. Ako itong mga pagkakadinisan tayo na ako tagurtong ko ba? Iyo. Oo. Ikaw po sir, nakabalo kang magbakal duman? Iyo. Ikaw po, nakabalo kang magbakal? Ha? Nakabalo ka pong magbakal duman? Iyo. Pagkasitin ko na ginag ko may arthritis na ako. Iyo nga ni. Pero ang busis mo po, gani mga nasa 27 pa sana. Alam ko, tuloy na ako ng pakaldam sa jacket ng merchandise. Okay. Okay. Salamat po. Salamat. Alright. Diyo, ang tabi, observation niya na, kan sa tuya tabi ng mga listeners, tabi dyan sa, aram mo, yan, expected po yan na madakul yan, di ba? Madakul. Tas syempre, barato ang bagas yun. Buda, maray ang bagas kang NFA, di ba John? Maray ang bagas eh. Halimbawa po, pangtulo ka sa pila, tapos inabot ka din cut-off, pagpila, otro sa hapon, mapuon ka otro sa pila, nasa panghuri ka na, pag-abot mo, tas syempre, ano daw kung so nakapila dyan na hapon, alam mo nga, pag-cut off ha, question lang ini, baka ano na, kung makusog-kusog ang radyo mo dyan sa NFA John. Alam mo nga, pag-cut off na alas 11, baka so nakapila duman, tawang kinumber, bako yun John, tawang kinumber na, ika nga bumalik ka dyan, ta priority ka. Kung di ka magbalik sa oras na iyan, bahala ka. Basta ang importante tabi, mabalik ka. Iyo po, o baka po, pwede, yan ang mga suggestion, mga tugang kan sa tuya, tabi na mga residentes, dyan po, mga tugang sa National Food Authority. Tangani po na maayos na kimaray yan, na sitwasyon tabi, dyan mga tugang sa palibot. Didi, Go ahead pare. 3 days pala ng allocation sa senior. Ano? Tulong aldaw. 3 days? Lunes, Miyerkules, Huwebes. Pakiulit pa de, Lunes? Lunes, Miyerkules, Huwebes. Huwebes, Alas okay. 8 hanggang alas 5 ni Napon. 8 to 5 p.m. Warang cut-off pa rin na in between? Ayan, basta 8 to 5, Okay. pwede magpakal ang senior Lunes, Miyerkules, Huwebes. Ayun, good. Yun nga Good. lang, may cut-off siya. Pag alas 11, Mapundo. Ayun. Nata daw to may cut-off. Bitapig, asikaso lang so mga matatawa na. Iyo manangga, ano? Iyo manangga. Pero ang sabi ka itong nagkaoron me, pag yaong ka dyan, na inabot ka ng cut-off, papapakalan ka pa mang giraray. Kaya ka mong papaulihon. Go ahead pare, go ahead. Ang sabi ka itong, pag abot ka na yung cut-off, ayaong ka dyan, kaya ka mong papalihon. Ayun. Papapakalan ka man na giraray. Iyo. Yung paano nga kung mangod to ka? Mangod to. Alas 11? Oo. Alas 12 nga yan. Mabalik ka bagang alaw na. Mahali ka. Tamakaon ka muna. Oo. Iyo, pero sa tulong aldaw mo. Tulong aldaw yan eh. Aya. Okay. Okay. Tapos, pakuman lang din sa ligas pinagpupubakal, pati duman sa tabako, sa warehouse duman, igwaman duman. Oo. Okay. Okay.
Sige pa rin. Salamat ha. Igwasan Ligaspi, tabako. Saan pa pa rin ibang iya tabi pakiulit? Tabako. Yun lang ito ang Ligaspin tabako lang. Warehouse. Warehouse. Okay. Sige. Thank you pa rin Mar ha. Thank you. Yan ha. Klaro tabi. Kasi pa rin Mar, nagpaanak ko yung nag-observer dyan. Ako nga ni, mabakal ka sudma, dahil man ako nakabakal, tamaluyahon tabi ang iro-iro, kan para kilo. Pati sa para kilo na, oy. Sabi net 70 to 46, ako nga ni, dahil nakabakal tabi ang iro-iro, kan para kilo, taata may cut-off nga ni, nakantsawan lugod, kurukas ka sa nag-iro-iro, kaya dahil gabos na akomodar. 2 beses naman sana ang mga senior Lunes, Buda Webes, man sana sir. Okay, yun na. O, tabi nandali lang. Hello? Lipi, Yeah, morning. dahil daw tabing kapasidad ang NFA, mag-conduct tigaro rice caravan sa mga hararayong barangay. Bagay na suggestion yan pare. Kasi Bagay na suggestion yan. Ligaspi ang tabako man lang available. Yeah. Alam naman sa uwas, mapaligaspi pa. Yes. Okay. Hindi daw sinda pwede ang rice caravan ngayon. Okay. Pwede man lamang. Okay. Yun man lang tabi. Sige, thank you, Migo. That's a good suggestion. Tabi. 2 beses na, okay na. Thank you, Okay na. Sige, ipaabutan. Aram ko nakaantabay dyan, pirmi. Unik kuryente ang problema. Maray nga ni, ako, good morning, Henry. Ako, may aki na PWD. De lamang po ako nakabakal, kan magduman ka po, tawara man daw stock. Iban experience kan ibatan ng mga paradangog taha. Di bumalik ka po, tabaka na ubusan. Dapat gari pre-pack by kilo na ang bagas. Bako, suma kilo pa lang. Nasa isip ko kasubago eh. Dapat pre-pack na ngaya 5 kilos. 10 kilos. Kung ano sa kabarakalon, di ba? Kung kung halimbawa ngaya may ngaya 2 kilo lang, di sa kamatimbang. Tama ka, dapat pre-pack na 1 kilo, 2 kilo. Ayan, tangani po na paghili, magkuhan, tangani po na pagduman mo, ready na ang babakalon mo. Good suggestion po ini. Good morning, noon break dapat. Okay. Pwede. Dahil pwede Henry magbakal kay sa laruan na 30 kilos para supig alokar sa sarong bulan para dahil magpara balik-balik. Garo pwede po. Hinapot ko ang kang inot na in-interview ta. Garo pwede. Para ready na po for disposal, bako sumakilo na sana. Yan, very good ang suggestion. Pwede. Iyo bagadi. Pwede. Di ba? Okay, sandali lang ha. Maray na kisoy. Okay na to. Iba to. Okay, iba to. Okay, hello? Bro? Morning. Good morning. Morning. Po. Aloy ng problema yan ng NFA. May rolling store baga ng NFA. Baka barangay na lang yan. Kaya makaginyo. Kinibo na ninda yan. Ibalik ninda. Na-stress ka? Maka-stress kasi. Napasin nyo na nagkakaong kibagas. Diba? Iba mo bang na ninda yan sa rolling store? Yes. Barangay. Yes. Pinakamadali yan, bro. Yeah. Kinibo na ninda yan. Tama. Okay. Diba? Okay. Human lang. Thank you. Na-stress si Branchali kakadango ngayon. Okay, sandali lang. At may report si Jomar. Tama abot si Presidente Ferdinand Marcos ngunyan aldaw. Hello? Hello. Yeah, good morning. Yeah. Ay, good morning ulit, Sir Henry. Apo. Ay, mapasalamat po ako. May ilaw na po kami sa Lidong. Ay, madam. Ang pasalamatan mo po so Aleko. Salamat po ako sa Aliko. Yan, di ba na akong pasalamatin ako? Nasugo mo man sa nabaga ako po. Ayan po, salamat po sa Iguana. Aliko. Very good. Salamat, madam. Salamat po sa emo, sir. Buda, Tapanan mo po kami. Salamat man sa tiwala iyo. Iyo po. Opo. Maasahan ka po talaga, Sir Henry. Ay. Apo ka. Okay. Mawang po. Okay. Sige po. Bless po. Yeah, God bye-bye. bless. Bye-bye. Opo. Ingat. Mga tugang maabot ngunyan si Presidente. Mamaya na, okay na yan ha. Pag-abot kan mga pag-iriba, ipaabot ko tabi yan sa Aleko sa NFA, na sa Indopong Consent. Tabaka dahil man sila nagka-monitor ha.
Sana masabutan kang NFA ang pigasabi ko na pag may pila, maluy ang sistema. May marhay na paagi na daay magpila kung mag-isip lang sinda. Sabi ni Kuya Nes Belga. Tama man Kuya Nes sa imo, di ba? Kung maray ang sistema, ding halaba na pila. Kung maluy ang sistema, medyo halaba ang pila. Presidential visit po, mga tugang sa TV Albay. Nasa linya si Jomar Bien. Jomar, good morning. Salamat BP Henry, location ko digdi na ini sa Barangay Naga, Kararayan, kan Tiwi Albay. Kasabago, pasiring ako digdi, grabe ang checkpoint sa boundary kan Malinaw kasi asin Tiwi. Oo. And pagabot nga to sa Barangay Libo, dakulo na auto na nakaparada digdi sa municipal facility sa Barangay Libo. Digdi pala nagturuparan ko na sa mga masarabat kay Presidente Bongbong Marcos. And ngunyan, biglang ruluwasan sa mga bihikulo, mga puti na bihikulo, mga kadaklan na pula ang plate. Then pasiriring na digdi sa Kararayan Elementary School, makipaisog daw tabi. Anak ko na. Sir, pwede masabihan na pag yun ako dyan na madali. Tamaparada ako sa gilid. Makapunin na makipaisog daw tabi. Direksyon mo na sabi ka sa maparada dang ano. Tamaparada kita digdi. Dahil na makadirekto. Hindi kaya naulangan kita kan e-bike. Strike na hindi. Well, anyway, huni na ako sa pasiriring sindadig de, subihikulo sa Kararayan Naga Elementary School na ituan nakatalaan na bisitahon ni Presidente Bongbong Marcos ngunya na aga. Ito pa lang sa Barangay Libo, duman ma-land so helicopter na gagamiton ng Presidente. Then from there, malunad na, pasiring na digdi sa Kararayan Elementary School. Ano lang ini? Mga 2 kilometros lang ang distansya BP Henry. Pali duman sa lalandingan kan chopper kang Presidente. Traffic na digdi, dahil na pigpalaog sa mga bihikulo, ipigpalikaw na, palaog sa interior ng mga agian, ang mga gustong magbalda, pasiring duman sa sentro ka na pasiring sa Barangay Kaleden, pasiring duman sa Barangay Sugod. So, hanggang bigdinasanan mga bihikulo sa tangod kan, bago sa tangod kan, Kararayan Naga Elementary School. Alata, nagbaba na kita sa auto. Dulukot kan sitwasyon. Digdi sa atubangan mismo kan Kararayan Naga Elementary School. Dahil na pigpara. Actually, pigpapalusot pa, pero dahil na halos makalusot si Henry, sa kadakula na kan bihikulo na ani undig di. Dakulo na spectators, dakulo na pulis na nagbabantay. Totoo ba ko kitang mga video na ipapakita sa mga tao. Okay. So, Philippine National Police, pigtatawanan ng instructions. Dan mga dapat nagibuon pag-abot kan Presidente. Pig aarayos dito sa mga dakul na bihikulo. Pig para sa para day makaulang. Nagpuo na magpalaog BP Henry. Sentabi, anong Jomar, pakiulit kang venue kando dumano kang anong barangay? Barangay Kararayan. Kararayan. So sa gilid kang dagat yan? Bako. Ang Barangay Kararayan, anion lang digdi sa, anion mismo digdi sa Tinampo, sa Agian. Pagpasirin ka baga sa Huruan, sa Sentro Kantiwi, mga 3 or 4 kilometers salit sa Sentro Kantiwi. Pero di pa shoreline yan? Shoreline yan di ba? Shoreline? Actually, Bakong shoreline. Okay. Hindi ba ganti na po mapasirin? Pahuruan. Bago ka pa magtotoo, ini pang so tinapuharan ni pa sa sentro kang Tiwi. Okay. Iyo. Nako ako na. Sa inutan lang kan mga kampusan to. Yes. Iyo. Natandaan ko eh. Okay. Yan lang, di sa wala ang eskwelahan na Kararayan Naga Elementary School, pero Barangay Kararayan ni Dito Henry na lugar na ini inabibisitahan ni Presidente Bongbong Marcos kunya Naga. Matindi ng security din, nagpalaog na sa gate, pero pag-inspection kapos ang mga bag, kapos na gamit, pag-inspection kan PSG, antes na palaog digdi sa compound
kan eskwelahan. Paano na nin autority mga auto kan malalay na opisina kan gobyerno na magsasarabat maabang kay Presidente Bongbong Marcos. So dahil na sa mga nag-aaraging pampasayrong auto, sa'yo na pigpagi. At may nakakagi pa rin din. Pigpalusot pa. Kaya palang grabe ang traffic. Wala mo na maagian, diba? May mga tricycle pa naglaw na dumang pawala. So iba sa Saradit. Okay. So, kaya palang grabe ang traffic. Ka-open pa ini. Sa mga bihikulo inintangod ka ng eskwelahan. Pero may alternate route duman sa walang parte kung pasirin ka sa kunali ka sa sentro ka pero lang to mga tricycle na halin ko nag-aaragi duman. Okay. Sige na nga rabot-abot BPN bigla lang oman na pasado alas 11 kung malawas ang schedule ang pag-abot kan Presidente ng Pilipinas sa Kararayan Naga Elementary School. Maulan ang panahon kaya dakuligdi ang sirirungan sa mga ting darang payong pero pasiriguro naman sa iba dakuligdi nailing na may darang payong dahil ang tapong pagkasubagong maaga mauran ang Premier Distrito Canalbay. Opo. Mabalik ako Todd B. Henry para sa mga development makuha lang kita ibang mga impormasyon hali mismo digdi sa Kararayan. Jomar. Ano ang expectation diyan? Ano ang pigilauman na para sa tao? Ano ang gigibuhon na pangkabuan kang presidente? Hanapon tang una sa mga official na pwede tang makita. Tangaram ko gari konektadoan sa pagbisita niya, may kinaraman sa bagyong si Juan. Roger, dahil lang ining Kararayan Elementary School, sarong ini sa karot tinamaan distroso. Dinistroso kayo ni sarong building. May building digding, dekoram ko perang building, pero honing pinaka-preventerang building, tingin na to pini, kung hilingon ta, pinaka-binig ni bagyong Juan. I see. So, kaya tama man ang BPN respect. Sabi mo, posibleng konektado ini sa nangyaring uminaging kalamidad digdi sa probinsya Canalbay. Initially, dapat ko na BPN kanakalis pang simana nagdigdi si iyo baga, cancel dyan kinancel? Kinancel and nagdiretso na una sa Vira Catanduanes kanakalis na simana. So, ngunyan na daw ilinaw sining pagbisita ni PBBM digdi sa Barangay Kararayan kan Tiwi Albay. Dahil tangaram kung ano ang eksaktong oras, ang sabi, alas 11, sabi alas 10, around dahil naman yan dahil man yan paluwas, and dahil taram kung paghali digdi kung saan pamaduman ang presidente kan Pilipinas. Opo. Jomar, sarap na lang, saan siya ma-touchdown? Ang touchdown niya sa Barangay Libho, duman sa Libho? facility kan So meaning, hindi man gari siya sa BIA kung sa aeroplano niya, from BIA, ma-helicopter palibho, tama? Roger on that. Helicopter lang dahil ba po yung aeroplano. Helicopter ang nalulunatan niya. Malay ko kung igwa na kitang aeroplano na kayang lumanding sa dagat. Ikaw baga ka, di ba? Ikaw baga, mayroon pa na ba nakalanding sa dagat at nag-rueda siya, pero so itong gari, kuhan. Sabi ba, man malunod ng presidente naman, makatakot nito? Iliwan mo kibari ang presidente, Ngata. Basta. Barangay Libo siya matotdown. Ilingon mo. Barangay Libo. Aba ko magkarao. Okay. Dahil nata, ano yun uya na, difícil na. Tama na ka. Okay. O yan yan, sa Barangay Libo touchdown, tuman sa facility kang LGU. Then pag babasuman, pasiriring na digdi sa Barangay Kararayan. Okay. 2 kilometers ang distansya na ito. Pasiring digdi. Okay. Araniyo na sa mga augmentation force kang police sa iba-ibang banwa kang Albay, nag-aarabutan na digdi, paano na talaga ki police digdi sa Barangay Kararayan kan Albay. Sige nga rabot-abot ng mga bihikulo, Department of Human Settlements and Urban Development, naabot pa sana. Nakulo na ang bihikulo hali sa malaylay na opisina kan gobyerno
sa mga oras na need sa atubang kan Kararayan Naga Elementary School sa Tiwi Albay. Aha. Mabalik kita BP Henry Taut-Taut sa makuha lang kita iba pang impormasyon din sa mga kung may matuparan na kita mga opisyalis kan gobyerno lokal, gobyerno probinsyal, ani na makuha taki information. Ali digdi mismo sa site sa Gibo na kan presidential visit, Jomar Bian, DCGB. Alright, thank you Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. O talaga ha, aram nindo kang gari second week o basta, gari first week kayo dito. May pigduman ano ni may pigduman kaya so presidente. Aro kani, tamay nagpo-forward kaya sa ako invitation kaya. Ha? Ngunyan, minaduman iyan mga tugang sa kwan sa may mga imbitasyon sa media. Inimbitaran ako na nga may maabot sa presidente after kimorning tapos pagkahapon kinansela. Ito pa lang sa presidente nakapagdesisyon na inuton tabi so kwan, inuton tabi so ano pud kain inuton so Catanduanes. Tamas nagulpi man ang so Catanduanes na kumpara mga tugang sa satuya tabi na kwan, kumpara tabi sa satuya na ano yan, komparatabe sa tuya na probinsya, di ba? Ngunyan, di kansilado. Tapos ay kanya ko, dahil na madigdi. Garo, ide ko nga Sir Aram kung tuloy talaga. Okay, ngunyan, nalawasan po na mag-confirm ang presidente na maabot mga tugang sa Tiwi Albay. Ano? Diyan sa Kararayan, kan Tiwi Albay, maabot tabi ang presidente. Yan actually, so basta yan na barangay na yan sa Kantiwi, facing Catanduanes yan. Kantiwi baga facing Catanduanes. Pero sa Roman yan sa Nagulpi. Garo nga rin naka-medical mission kami dyan kan mga nakaaging panahon. Dyan po mga tugang sa area yan. Ha? Kaya abangan po nito taod-taod. Tangaram ko gari matuwang mga tugang ang presidente sa mga naapektaran kan bagyo. Ano? Diyan, buda, doon na ito kung ipang itatao pa na ayuda, utabang, mga tugang kan sa tuyang presidente. Kaya po, mabisita, ngunya na daw. Kaswapon ko na receive sa invitation, information regarding yan, na maabot nga po sa presidente. Kaya nga ako, si Jomar na lang, so, mag-cover duman sa TV, taga dyan man siya sa 1st District, Canalbay. Yo! Alat-alato nindo, kung ano ang magiging sasabihon mga tugang kam presidente, mga tugang sa likod kan mga sitwasyon na kita po mga tugang tinamaan po nin kalamidad. Ha? Okay? So yan tabi. Alas 8:29 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta
Pumunta na kay Kuya Nong Sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa Tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa Anhapot sa DCGB. Reaction muna tayo. Habang pinaghalat-halat niya to mga tugang ang development kan pag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos digdi po sa Satuya Tabi na probinsya kan Albay, lalo na po dyan sa Kararayan, Kantiwi, Albay. Okay, another reaction. Pwede po makisuggest kay Mayor Caloy Baldo. Isa ilalim po sa training ang mga driver LBHW ng barangay kung paano gumamit ng anong NGA, di ko iniarama, equipment. San vehicle na binigay ninda kada barangay. Sa sarong ospital kaya, Sir Hen, may dinara inunga ang ng nurse kung yung mga nasa vehicle na taga-barangay di sila marunong magamit ng stretcher, as a result, so patient na dala ninda nahulog pag-extract pa lang palabas ng vehicle. Totoo ba to? Sana po matawanan in proper training kung paano mag-handle ng patient and mga equipment ng vehicle. Sige. I-forward ko ini kay Mayor Baldo ha. May nahulog talaga. Pakidetalye daw po kung sain. Buda kung taga sain. Dada lang kayo po ang mga kung taga sain ha. Imagine mahulog ko sa... Gano'n sa pelikula baga junior ni Dolphy kasi Panchito. Ano naman mong pelikula Dolphy kasi Panchito na bigla kang mahulog. Dapat kan Tito Henry maray na epot ki BBM kung latasong kanitag. Ayun na sa endo. Good morning, sir. Saan po sa ligaw pwede makabakal? Wala pong ligaw. Sabi ni Pading Mar, ang area na pwedeng bakalan katabi kang NFA, Tobacco and Legazpi lang. Ha? Ulitin ko po, Tobacco and Legazpi lang.
Iyo po. Yan, ha? Kaya matyaga ka talaga na magpila, digdi po sa NFA or sa Tabaco City. Sagod mo niyan, dahil po nanggad kimagayon na sistema ang NFA sa pagpabakal kan baga sa mga commuters. Okay, sige. Mga reaksyon siyan, ha? Kansa tuya, tabi, mga tugang na mga paradangog. Okay. Unan, I do not tukod. Ako kaya baga, pambihira baga ako na magdiskuter kan mga national na mga issues. Naroon dema baga ako nagpaparaintindi ka anta. Gusto ko purely local kita ta. Dakulon man kitang mga concerns, di ba? Dakulon man kitang mga concerns, digdi po sa ano ini? Dakulon man po kitang mga concerns sa satuya sa kwan. Kindly, alak ko na ha. May concern kaya ako eh. Dakulong kaya kita mga tugang mga concerns man sa lokal kung ano ang dapat na gibuhon. Asin kung ano ang dapat ano yan, kung ano tabi ang mga dapat na aresikasuhon mga tugang diyan po sa tuya na palibot. Alam mo, dakulo ba kitang mga issue digdi sa palibot ngunyan. Medyo nako kaya sa attention ko tagari they ko aram if that term is right na unusual, di ba? Unusual sa news reporting kaya baga usually ang mga broadcasters, mga journalists, they usually go on unusual ano yan. Okay. Ano yan? Ano ini? May mga unusual na bareta na yan ang priority kan mga journalist, di ba? Mga naiba. Tang good news nga ya, kahit baga, kami tinuruan kami kaya yan. Kahit ang good news nga ya is not a news. Pag good news dahil yan, usually pig-report andyan sa mga state-owned media. Pero for us po sa DCGB, ang good news, mga tugang, is still in news. Tanga ni maka-inspire kita, makatao kita ki inspirasyon, pag-asa, makatao kita ki iba pa, mga tugang na mga dapat giribuhon dyan po sa satuyang palibot. Medyo kaya, iba ang kwan, iba mga tugang so ano ini iba tabi so tumada ay tumada iba tabi so kamada kanimot ni Senador Amy Marcos tagari di ba ako medyo sa totoo lang naguguluhan ako magtugang bagasinda di ba magbuon kan tumuko si PBBM. Gari medyo iba ang atake mga tugang ni ano ini ni Amy, Senador Amy. Di ba? Ibang atake niya. Pero mga tugang may binuhian siyang statement kaswapon sa rally. Igutabi siyang binuhian na mga tataramon, mga tugang duman sa peace rally. Accusing mga tugang, his brother, mga tugang, regarding sa paggamit ki mga illegal na droga. Ano ba yan? Ang hapot, naniniwala daw kamo sa pigsabi, mga tugang kan, ano ini, sa pigsabi ni Senador Amy Marcos. Hello? Morning, pare. Lapsasunta ka. Grabe. Pakalaya pa ni. Uning piga to ka mo. Oo. Ni Senator Amy Marcos. Oo. Yung buwan. Ano? Kung nakutugang ni Senator Amy Marcos, ako yung kuya. Di ma nagkabirilot ako katamawag ako sa tukawan kang nailing ko ka sa banggi nabasa ko sa news kaya nga ni pero man
Bako na sinibot ka mo si Undersecretary Claire Castro para magsimbag, magpaliwanag? Ha? Yung ni, sabi man na. Di ko alam kung... Ano man doon thinking mang kayo din? Awin. Ay pa di, tonton, mapun ako sa imong nenta. May chat ako sa imo, pakibasa daw tabi pa di. Sige. Ayo. Okay, sige, okay. Thank you. Maray man na nagapon ka. Ikaw lamang akong pakinabang. Okay. Sige, bye-bye. Di ba? Di ba? Di ko aram kung may basihan siya o whatever, pero so statement niya mga tugang, medyo kwantabi, medyo challenging na, di ko aram kung anong term, medyo alarming o whatever tabi ang term na pwedeng magamit yan. That is from my point of view. I do not know kamo tabi na mga parantabay. Hello? Hello. Good morning. Good morning, Gadoroy. Opo. Tama ka. Kasi ngingilian man kanugali. Ano? Ngingilian man kami kanugali ni Presidente. Katugang pala. Katugang. Di ba? Hindi ka magdakan. Magagaro sa dahil na danon, ano? I do not know kung anong gusto niya mampaluwason. Na-in-expose niya itong, di ko aram kung aram niya, totoo, bako ang bigyan sabi niya. Di ba? Pero imposible yun, pagtataram niya. Okay. Iyo baga di. Kita baga ngaya, maray ang pag-iribahan nga magturogan. Gari mas kito to, gari. No comment ka na lang, di ba? Iyo. Oh. Salamat. Di ba? Ako personally ha, di akong ebidensya, di kitang knowledge, mga tugang sa mga arog tabi ka na mga statement. Bata maabot si Presidente ngunyan, di po sa albay. Di ba? Oh, ay snack ko. Sigurado, ang pag nagpa-ambush interview ng Presidente, saro na hapot sa iya. Hello? Good morning, Bibi. Good morning. Pero pag sinabi niya, dinastify niya so dating kay Digong. Ay, adi. Bata si Digong Baga, may aligasyon kang panahon. Narunong man mo? Inaranan niya naman bagayan. Iyong mananggad, adi. Iyong mananggad. Pag-awin ulit niya yan, dinastify niya so pinataram ni Digong regarding kay PBBM. Iyo. Ako migo sa iling ko, may luwas ka ining statement si Sara, Vice President Sara. Iguana, Bibi. Iguana? Nag-comment ka ni ako una, sabi ko, locus talking. Talaga? Ano ba yan? Kaya baga mo niya, nang hindi mo din dao, Bibi, bako man sa pag-ano, gini si Sompel, gini siyang ipapel mo niya ng sitwasyon. Iyo baga, adi. Iyo baga. Kung may ako, gini siya, maratsahan ipapel. Okay. Ayun ang nangyari. Kang pagluwas ni Saldico, may nagluwas na dahil ito kay BBM. Iyo baga. Ano ka ng senaryo, ngunyan, si Amy mismo nag-justify dahil sa tinaram ni Digong na totoo. Kan mga nakagingal daw na pigpahiributi ka na baga tamala nga ni baga may mga kwan baga, may mga ano ito, may mga certification na negative banda sa drug test, di ba? Ano kayo tabi, BP? Point of view, kung ika baga o willing ka kuyan talaga o kanusaya mong trabaho bilang senador. Okay. Bilang legislator ng Pilipinas, doon mo ikaramihan. Yeah, okay. Yeah. Masyado nindong nagpapabaratahan ka mo. Ano ang point of view duman? Okay. Hindi pag-ao. Ayun na. Pinatungan mo pa. Yeah, okay. Oo nga, nagkararapat ng lugod sa Pilipinas. Nanggad. Pabusan na sa toya ini. Yes. Pagkabukan ng international news, pumunta na kita. Okay. Nakikita ka mo. Okay. Dalamang nila, bako man sa pag-kuyang BP, para analyze ko, dalamang nila pag-iisip so, nagburuto sa inda kung ano ang nangyayari ko niyan. Napi ko parang buro lang ninda.
Buda, so abutan kang nasyon tadi. Kan mga ano ka ng mga statement. Oo. So abutan. Point of view mo duman na tuminarang ka kahit if ever man nasabi yung tan totoo. What is your point of view? Oh, okay. Samantala, kapag dalagan ka, no, suportado mo? Yeah, oh, yun baga. Nasa linya baga sinda. Okay, sige Migo. Salamat. Okay. O kita mga tugang na mga nasa probinsya ha. Kita po na mga nasa probinsya. Kita po na mga nasa probinsya, tabi, kita dapat maging mapanuri kita. Dapat maging mapagmatsyag. Dapat mapanuri, mapagmatsyag, matanglawin. Sabi ba ni Kuya Kim, what is my point? Anong point ko po? Dapat kita, pag nakadangog kita kinyos, analisa ron, magkaigwa ki discernment, basta-basta na magpaluwas ki ano man ng mga, kita baga sa probinsya, totoo lang, tagasara lang kita, at I mean, receiver kita, mga tugang kan mga bareta duman. Once iyang broadcast, once iyang tabing linuwas diyan sa online or whatever. Usually ba sa to, mga tugang, pwedeng maniwala, pwedeng dae. No? Pero, we need to be, discerning. Kan mga nangyayari, mga tugang sa satuyang nasyon. May mga connections baga, may mga connections tabi regarding dyan. Sabi nga ni speaker ni Undersecretary Claire Castro, natasinot nga din siya nagtaram na nagluwasan ng isyong yan. Ngunyan nga lugod ngayon na haluin na. Ngaya, taka ito ba naman duga ito na pag-inimbestigaran baga, pinaapon sa committee, so mga taga St. Luke's, etc. So nagkondukta kan drug test na negative man ngayon, di ba? Natanga din siya ito nagtaram lugod. Tangon niya niya sa nagtataram, ano yung gusto sabihin niya? Ano ang motibo niya? Iyan tabi. So reaction mga tugang ni Claire Castro, excuse me. Pag ako na mamahaw. May kinaraman po dyan, mga tugang sa bagay na iyan. Oh. Di ba? So yan ang saro sa mga tugang sa pwede tabing hilingon. Dahil lang kita basta-basta na nga magpakulog o whatever. We need to be more analytical. Di magpadara sa initin payo. Kung nangyari ngunyan sa tuyang nasyon, mga tugang ta. This is unusual na ang tugang, mga tugang, ako saran mo, kiarong kanyon, di ba? Unusual yan. We do not know kung ano mga nasa likod, mga tugang kan mga bagay na yan. Hello? Hello, good morning, Migo. Good morning, boss. Ang political situation sa Pilipinas is getting more serious. Iyo, tama ka. Seryosong masyado Buda, medyo, ba makapiko na baga? Ano daw, sabi ko, ang hararom na dagit ni Senator Aimee sa iyang tugang o either sa iyang hipag. Dahil taram. Iyo. Iyo baga. Pero nagiging audience kita. Iya, correct. Kaya tama itong sinabi mong mag-discern. We should be independent-minded correct. and impartial. Otherwise, at this serious situation of corruption issues, makakadagdag kita sa divisiveness ka Pilipino. Yan, exacto Migo. Very divisiveness ang political situation sa Pilipinas. Dagdagan pa kan mga vlogger ng mga bayan. Kanya-kanyang vlogger. Okay. Nakaka-agitate, nakaka-aggravate. The serious statement, latest statements tungkol sa mga bahag na yan, issue, Aimee, can at any time agitate a harsh citizenry. Okay. Or other sectors. Yes, Migo. Okay. Lalo na ngunyan na pinag-aasahan na November 13, siguro saro ka sa mga biggest rallies. Yudaa. Nakaka-agitate yan. Kaya mag-isip-isip man kita. Yes. Okay. Pag sadirita, magdangog kita, pwede kita magdangog. Yan. Mag-analyze kita. Yan. And we should be impartial. Yes, correct, Migo. Otherwise, pag nadara ka, mumudahon mo sa saro, aapilan mo sa saro. Yan, exacto, Migo.
Agree ako dyan sa imo. May karagdagan tabi ako duman, Migo, sa NFA. Sige daw. So sa senior citizen, bako itutulo, pinunas itong Wednesday, Nag-adjust sinda. Nag-adjust. Oo. Monday and Thursday lang. Okay. Duman sa Wednesday, tinalaga ito sa household and purpose. Okay. Pero out of those, marami man ko na may schedule. Okay. Marami man ko na may schedule. Na may kinauron akong taga-NFA employee naman eh. Okay. Marami man ko may schedule. Kaya lang, itong schedule din na magiging dual citizen kanaklan. Aram ko na ta? Yeah. May nakauron akong sarong taga-Victory para sira. Sector ka para sira. Kasi hapon pa man siya ako nakapakal. Hapon pa man siya kita nagka-oras. Yeah. Pero natapos ako alas 4 hapon. Nagpila ako alas 7 aga. Okay. Pagod mo na ako tarong nagkaon. Okay. Pinakauran akong gurang lumang. Para sira ka. Ay salamat na tawan mong kamo alokasyon. Yung may oras. Pagkatapos naman, pag senior citizen, ito naman siya. Kaya mo man mapabasol tayong schedule. Mga driver. Mga driver. Para UMA special privilege. Pwede ka magkuha sa duwang sako garo, priority ang para UMA. Sindang para gibok ang paroy. Sindang para tanong. Iyo. Kung pag driver ka, at the same time senior citizen ka, manawag ka sa mga tulong klasifikasyon duman sa sarong simana. Kung may bakal. Pag may bakal. Correct. Ang kulang duman talaga, amigo. Kita baga matibay kita magkritisismo. Gusto ta ma-place. Dapat magpatarabot-sabot kang gabos. Kaya ako nagkakapot ka. Kaya ako nakatagan, nagkakapot ako duman sa empleyada. Totoo yan. In-charge duman. Sinda pala, talang istriktong tinawan, sinda kilimang tao lang. Ang mga dyan, sarong aldaw, mga 500. Okay. Ang allocation, 150. Kaswapon nga dahil naubos 150. 130 lang. 130 lang ta. Ang iro-iro din na sa laog, garo, istriktong maray. Iyo. Istrikto, very, very... Sinangon yan, istrikto, tauran, walang sila nag-inventaryo. Iyo. Sa iba nga medyo mabagalan data. Ngaya, pati ang pagkilo medyo mabagal. Pero baka man ang gamay point, kung natatarogan, tag gusto, sa pag-inventaryo, dahil ki mawara. Di ba? Iyo po. Okay. Tipikil, tibat makasaway sa corruption issue. Yeah. Okay. Kaya, ang naisip ko man, may remedyo ito. Manpower constraints, hindi lima. Malis na una, maaging una sa listahan. Palawagong ka sa gate, maagi sa listahan, nakatukaw ka mo, paturunod-sunod. Duman ka na mabayad. Yeah, okay. Tawag ka na coupon. Okay. To claim duman sa kiluan. Okay. Nakalima ng lista duman, natatapos, ibada pa sa natatapos sa sarong pisaran. Yeah, okay. Para matawang ka. Yes. 20 kilos. Yes. Dahil man talaga sindang para patos, tama itong dapat nakapatos na yan, dis. Madali siya na magtarampe, itara man nangyayari sa laog. Sindang tao. Yeah, okay. Kaya pasarap ang jabot, ikaw nga tingnan mo, wala na naman na iba. Grabe, okay. Ang pilaan masamok. Halaba? Kaya kinagmamanage kang pila sa luwas. Ayun. Maski lamang magpaluwas nila kisarong guard. Yeah. Kaya matagal ang senior citizen, patindugong kaning 2-3 oras. Ay, dito. 30 minutos siya na nga Magabat na yan, 30 minutes. Magabat na yan. May mga rights na, amigo. Yes. Kaya matagal. Okay. Balik ako na, tapos kami alas 4. Okay. Masiramon sa bagas, masiram ang bagas, maputi. Yan. 20 pesos. Masira mo na, maputi pa. Salamat, Migo. Okay, salamat, Migo. Salamat. Okay. Toy Rain. The sun is hot and that old clock is moving slow, and so am I. Workday passes like molasses in wintertime. Mga tugang ulitong ko lang po ha, kitang mga nasa probinsya, ang mga news tabi nagluwas ngaya somewhere or anywhere, tabi mid-outlets or online sources or whatever. Kaya po mapag-discern kita, ha? Tanganay po na dahil kitang dadala sa
problema, di ba? Kita po sa probinsya, di kita means para i-double check yan. Pero pag nag-loss po sa DCGB, makakasa po kamo. Dayan mga tugang, near factual and factual po yan. Alright? Sige! Salamat kan sa nung pagkantabay. It's 9 o'clock somewhere. Ang title pa ng ka-music na ni, it's 5 o'clock somewhere. It's 5 o'clock somewhere. But now, it's 9 o'clock somewhere and here, mga tugang in the Philippines. Goodbye! I love you all. Mabuhay! Thank you! Tingog Kamanwaan, susunod na! Si Henry M. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mabuhay! Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons